hkrai nga ai aten hpe la u. Shiga madat nga ai nu a hpunau ni yawng hkam jan nga mi ga. Shi chyawm gaw, Mamali de sit yen sa mat wa nna, akyu hpyi nga ai. Luka laika daw kaba 5 daw kaji 16. Tsawra ai nu wa hpunau ni, shaning law law hpung masha dai nna, nawku hpung hta shanglawm manga ai ni anhte gaw, Karai Kasang hte tinang hkrai laksan aten la ai lam gaw, shi hte anhte a lapran na hku hkau matut mahkai ai lam a matu, grai ahkyak ai lam re, nga nna tsun shadum ai hpe na yu na sha rai nga ai. Anhte a asak prat hta Karai Kasang hte tinang hkrai, dinghkrai aten la nna, akyu hpyi ai gaw hpa majaw ahkyak nga a ta? Nawku jawng sa, shawa akyu hpyi hpawng kaw shanglawm, Chyum laika hti sum ru hkaja ai hte, ndrama ni mahtai hkrak n lu yu na re, matut nna shi hte grau ni htep ai hku, dinghkrai aten la akyu hpyi ai lailian hpe matut galaw sa wa lu na matu gaw, hpa majaw ahkyak ai ngu ai hpe chye na da na ahkyak ai ngu kam ai. Chyum mungga hta Madu Yesu shi hkum nan sumsing na Wa Karai Kasang hte shi hkrai aten la akyu hpyi ai lam asan sha tsun da nga ai. Luka a laika daw kaba 5 daw kaji 16 hta tsun ai gaw, shi chyawm gaw, Namali de sit yen sa mat wa nna akyu hpyi nga ai. Marku a laika daw kaba 1 daw kaji 35 hta mung, jahpawt manap jau nhtoi, garai nhtoi yang, shi gaw zai bru jan de rawt sa mat wa ai. Shi dai yang e akyu hpyi nga ai, nga nna Madu Yesu gaw shawa masha ni hte hka nna, shi hkrai sha Kawa Karai Kasang hte matut mahkai akyu hpyi ai lam mu lu nga ai. Shawng nnan, hpa majaw ahkyak a ta nga yang, Madu Yesu shi hkum nan galaw lai wa ai majaw re, ngu htai mayu ai. Madu Yesu shi hkum nan pyi Karai Kasang hte shi hkrai aten la ra yang gaw, anhte grau nna pyi Karai Kasang hte tinang hkrai laksan aten la ra na re. Madu Yesu gaw shi a prat tup Karai Kasang myit ra ai hpe sha hkang galaw nga ai. Ndai gaw, shi Kawa Karai Kasang hta galoi mung manoi nga nna, shi hte rau sha hkawm sa taw nga ai majaw rai nga ai. Karai Kasang hte tinang hkrai laksan aten la akyu hpyi ai a marang e, Karai Kasang a myit yaw shada ai lam hpe grau chye wa lu nna, shi myit ra ai hte maren sak hkrung lu na mauhpa atsam lu la nga ai hpe, Madu Yesu a katsi kaja hku nna anhte mu la mai nga ai. Shi hkrai Karai Kasang hte laksan aten la akyu hpyi ngu ai hpang she, Madu Yesu gaw mauhpa lamik kumla ni hpe shapring ai lam hpe mung, Luka laika daw kaba 4 hta asan sha ga da nga ai. Madu Yesu gaw tsanlun sum hta sharung sharawt nna, ndai gawm hpe ngai kaw nna la kau ya mai yang, la kau ya rit, nga nna Kawa Karai Kasang hpe hpyi nem ai rai tim, Karai Kasang hte laksan shi hkrai aten la nna, kyu hpyi la ngut ai hpang gaw, wudang hkrung lam hpe gwi gwi hkawm na matu, atsam lu la ai hpe mung mu lu nga ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang hte laksan tinang hkrai aten la akyu hpyi ai lam gaw, anhte a shani shagu na wudang hpe hpai lu na atsam lu la ai sha n-ga, Karai Kasang a yaw shada ai lam hpe grau chye wa shangun ai hte, shi myit ra lam hta hkawm sa lu na atsam jaw ya nga ai hpe shadum yu ai. Hpan jahtum hku nna, Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 5, 6 hta, nanhte akyu hpyi ai shaloi, sawt ai masha ni zawn hkum marai mu. Kaning rai nme law, masha ni ya shanhte hpe mu lu mu ga, nawku jawng ni hte mare lam n chye hkan tsap nna, akyu hpyi na shanhte ra sharawng ma ai. Ngai nanhte hpe ten ten tsun nngai, shanhte gaw shanhte a shabrai lu la manu ai. Nanhte mahtang akyu hpyi ai shaloi, tinang a gawk kata de shang nna, chyinghka hpe la da nhtawm, ndang ndawng ai shara e, nanhte a Kawa kaw hpyi mu. Ndang ndawng ai shara e mu lu ai nanhte a Kawa gaw nanhte hpe htang jaw na ra ai, nga nna sharin ai hte maren, shi hte laksan tinang hkrai aten ala kyu hpyi ai ni hpe Karai Kasang nhtang shaman ya nga ai hpe dum nga ga. Shi hte laksan tinang hkrai aten la akyu hpyi ai aten hta, Karai Kasang a tsawra ai myit hpe mung grau chye na hkam sha wa lu ai. Chyoi pra ai Wenyi a lam woi ai hpe mung grau hkam la lu wa ai. Karai a myit ra yaw shada ai hpe mung grau chye na hkam la wa lu ai. Shi hte grau myit htep wa lu nna, shi a chyeju gaw anhte a prat hpe ka-up da ya nga ai hpe dum nga ga. Tsawra ai nu wa ni, ndai mungkan hta ja gumhpraw hte mari la n lu ai chyeju ni, Karai Kasang jaw ya nga ai, ndai mungkan kaw n mai lu ai myit pyaw myit dik ai lam ni hpe Karai Kasang jaw ya n nga ai. Shi hte laksan aten la akyu hpyi ai lam hku nna, ya ya nna, ndai akyu ni hpe hkam la ga, ngu nna n-gun jaw dat ai. Mahkra nang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law.